Árás á utanríkisráðherra á málþingi í gær gæti skaðað skoðanaskipti í landinu, segir prófessor sem stóð fyrir þinginu. Það sé alvarleg þróun ef stjórnmálamenn þurfa óttast öryggi sitt á opinberum vettvangi. Forseti Palestínu segir að Bandaríkin séu samseki í þjóðernishreinsunum eftir að þau beittu neitunarvaldi gegn tafarlausu vopnahléi á Gaza. Yfir 3000 manns hafa skrifað undir kröfu að Ísland dragi sig úr söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva ef Ísrael tekur þátt. Útvarpsstjóri segir að RÚV hafi ekki sett slík skilyrði til þessa. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu lítur alvarlegum augum að konur í starfsliði lögreglunar hafi pantað fatafellu í fræðsluferð til Póllands í síðasta mánuði. Það er mikilvægt að vera með endurskinsmerki svo bílarnir sjái mann, þetta segja drengir sem gengu milli húsa og seldu endurskinsarmbönd til styrktar fjölskyldu 8 ára dreng sem lést í bílslys í Hafnarfirði í október. Gott kvöld. Forsvarsmenn Alþjóðamála stofnunar Háskóla Íslands segja það sé alvarleg þróun ef stjórnmálamenn þurfa óttast öryggi sitt á opinberum vettvangi. Stofnunin sendi frá sér tilkynningu í dag vegna þess sem hún kallar árás á utanríkisráðherra á hátíðarfundi í gær. Við upphaf málþings og vegum Alþjóðamálastofnunar Háskóla Íslands í gær veittust mótmælendur að utanríkisráðherra. Fór svo að málþinginu var slitið áður en það í raun hófst. Í tilkynningu Alþjóðamálastofnunar í dag segjast forsvarsmenn hennar harma þessa dapurlegu uppákomu. Það sem er kannski mér fannst svona eiginlega alvarlegastu þetta sem stóð hann og horfði, sko, það var þetta eiginlega varnarleysi sem að maður svona stóð frammi fyrir þegar kemur fólk og kastar ykkur í ráðherrann og maður veit ekkert hvað það er. Guðmundur segir að þótt enginn hafi meðist verði ekki litið fram hjá því að þetta hafi verið árás á ráðherra. Mikilvægt sé að virða rétt fólks til mótmæla en háskólinn sé ekki með úrræði til að venda gesti sem þangað komi. Við höfum aldrei húsið út í þeim, svona, því við höfum aldrei lent í því. En ég svona reikna með því að, og ég vonast til þess að, og vona það að þetta veri ekki til þess að ráðherrar eða aðri stjórnmálamenn hætta að koma. Guðmundur segir að þetta atvik geti haft sínar afleiðingar. Það er eiginlega það sem ég hef svona mestar áhyggjur af þessu tilviki að þetta hafi svona mögulega áhrif á skoðanaskipti í landinu sem er neikvæð áhrif. Ég vona að það gerist ekki en það geta alveg gerst. Bjarni Benediktsson utanríkisráðherra tjáðu sig málið á fésbókarsíðu sinni í dag. Það segir hann meðal annars. Málfrelsið er mikilvægt og það að koma saman til að ræða tiltekin mál eru grundvallarréttindi. Hins vegar er ég á móti skemmdarverkum og tel að samfélaginu farnist best ef við öll sínum leikareglum þess virðingu. Þá sagði Bjarni að barnungri dóttur hans hefði verið brugðið þegar hún frétti af atvikinu. Hann gagnrýndi ríkisútvarpið fyrir að flytja fréttir af árásinni og ræða við einn mótmælanda og fyrir að fréttin hefði ratað á samfélagsmiðlinn TikTok. Þar hefði verið hvatti þess í athugasemdakerfinu að næsta árás á hann yrði síru árás. Bjarni hefur ekki viljað veita fréttastofu viðtal vegna málsins. Forseti Palestínu segir að Bandaríkjamenn séu samsekir í þjóðarmorði eftir að þeir beittu neitunarvaldi gegn tafarlausu vopnahléi á Gaza. Læknar án landamæra segja að Bandaríkin sendi þau skilaboð að sum mannslíf séu verðmætari en önnur. Öryggisráðið greiddi í gærkvöld atkvæði tafarlaust vopnahléi á Gaza eftir að aðal framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna virkjaði 99. grein stofn sáttmála stofnarinnar. Í erindi hans til ráðsins sagði hann algjört hrun vofa yfir. En kontra. Abstenciones. El resultado de la votación es el siguiente. 13 votos a favor, un voto en contra, una abstención. Fulltrúi Palestínu lýsti yfir miklum vonbrigðum með Sameinuðu þjóðakerfið og ákvörðun Bandaríkjamanna. When you refuse to call for a ceasefire, you are refusing to call for the only thing that can put an end to war crimes, crimes against humanity and genocide.
Forseti Palestínu Mahmoud Abbas tók í sama streng og sagði í yfirlýsingu í dag að með beitingu neitunarvaldsins væru Bandaríkin samsek í þjóðarmorði, þjóðernishreinsunum og stríðsglæpum Ísraela á Gaza, Vesturbakkanum og í Jerúsalem. Fjöldi mannúðarsamtaka hefur gagnrýnt ákvörðun Bandaríkjamanna. Í yfirlýsingu lækna án landamæra segir að með því að veita áframhaldandi diplomatískt skjól fyrir grimmdarverk á Gaza sendi Bandaríkin út þau skilaboð að hægt sé að beita alþjóðlegum mannúðarlögum eftir hentisemi og að sum líf skipti minna máli en önnur. Fyrsti ráðherra Skotlands, Humza Yousaf, segir hjásetu Breta óskiljanlega. Í færslu og samfélagsmiðlum spyr hann hvernig hægt sé að velja að vera samsek með morðum og þúsundum barna. Ekkert lát á árásum Ísraels hers á Gaza og í nótt var sprengjum varpað á borgina Rafa í suðurhlutanum. Myndum af hið minnsta 100 palestínumönnum sem taldir eru í haldi Ísraela hefur verið dreift á samfélagsmiðlum síðustu daga. Óljóst hvar þar voru teknar. Palestínski fjölmiðlinn The New Arab segir einn blaðamanna sinna sjást á myndunum. Mennirnir hafi verið neittir úr fötunum og svo leitað á þeim. Ísraelskir fjölmiðlar segja að myndirnar sýni grunaða vígamenn. Tónlistakona segir að með þáttöku í söngvakeppni evrópskra sjónvarstöða sé Ísland að taka pólitíska afstöðu í keppni sem eigi að vera ópólitísk. Útvarpsstjóri segir ekki á döfinni að draga Ísland úr keppni í mótmælaskyni. Ríkisútvarpi hafi þó viðrað áhyggjur sínar við samband evrópskra útvars- og sjónvarstöða. Árásir Ísraels hers á almenna borgara á Gaza hafa valdið ólgu víða lönd. Áhrifana gætir víða og þar söngvakeppni evrópskra sjónvarstöðva ekki undanskilin. Undirskriftalistar hafa gengið manna á milli á netinu, þar sem þess krafist að Ísland drægi sig úr keppninni ef Ísrael fær að taka þátt. Margir á listanum lýsa yfir eindreginni afstöðu sinni og segja ekki í lagi að Ísland láti átölulaust að þjóðarmorð sé framið á Gaza. Á 4000 hafa skrifað undir. Við viljum ekki taka þátt í svona menningaþvættinum sem er í gangi að þau fá að skreita sig með þessu og keppni gefis út fyrir að vera svona friðar og sameiningatákn og svona með við svona þeirra framgöngu í Palestínu bara náttúrulega bara í 75 ár en mjög mikið núna í síðustlega 2 mánuði þá finnst okkur bara ekki hægt að segja ekki neitt og taka ekki afstöðu. Hún segir að keppnin sé langt frá því að vera eins hlutlaus eins og lagt var upp með í byrjun. Og fólk alltaf segja að, þú veist, að Eurovision sé ópólitísk en það pólitískt að taka ekki afstöðu. Það bara ef þú tekur ekki afstöðu og situr alltaf hjá, það það hagnast alltaf gerendur í málunum. Það er þau sem græða á hjásetu. Ekki þeir sem eru undirokaðir. Útvarpsstjóri segir að tugir erinda hafi borist inn á borð Ríkisútvarpsins þar sem stofnunin hvött til að draga Ísland úr keppninni. Gagnrýnin sé ekki ný af nálinni hvað varðar þáttöku Ísraels. Engin skilyrði hafi verið sett fyrir þáttöku Íslands af hálfu stjórnvalda eða Ríkisútvarpsins. Málið hafi þó verið rætt. Þetta fari bara vel yfir stöðuna og komið áhyggjum okkar á framfæri við EBU og í samtölum okkar við aðra aðila af þá öryggismálum í keppninni þegar hún verður haldin í maí. Ír RÚV hefur tekið þátt í Eurovision síðan 1986 og stefnan að gera það áfram. Þannig að þú telur það að það er ekki verið að taka neina pólitíska afstöðu með því að halda áfram og keppa þarna í maí? Já, alls ekki. Þátt taka RÚV í hérna söngvakeppni evrópskra sjónvarstöðva hefur ekkert með neina pólitíska afstöðu að gera enda er það ekki okkar hlutverk að taka pólitíska afstöðu. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu segir að atvik í fræðsluferð íslenskra lögreglumanna til Póllands sé litið alvarlegum augum. Heimildin greindi frá því að konur úr starfsliði lögreglunnar hafi pantað karlkyns fatafellu til að skemmta í ferðinni. Atvikið varð í fræðsluferð lögreglumann og saksóknara til bæjarins Osvitsím í síðasta mánuði. Bærin einnig þekktur undir þýska heitinu Auschwitz
En fyrrum útrýmingabúðirnar hýsa nú safn og fræðslusetur hatursglæpi. Starfsmenn lögreglunnar sóttu slíkt námskeið. Heimildin greinir frá því að þrjár konur hjá embætti lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu hafi farið út á lífið, pantað þjónustu karlkyns fatafellu og komið félögum sínum sem voru með í för á óvart. Halla Bergþóra Björnsdóttir, lögreglustjóri á höfuðborgarsvæðinu staðfestir í samtali við RÚV að háttsemi þeirra sem hlutu átt við að máli sé til skoðunar en vill ekki tjá sig hvort konurnar hafi verið sendar í leyfi. Hún segir að starfsmenn njóti persónuverndar á meðan mál þeirra eru skoðuð. Lögreglustjórinn segist líta málið alvarlegum augum. Hópur fólks kom saman á Austurvelli í Reykjavík í dag til að mótmæla úrræðaleysi löngum biðlistum og aðgerðaleysi stjórnvalda í málefnum þeirra sem glíma við fíknisjúkdóma. Nýstofnuð samtök aðstandenda og fíknisjúkra, SAF, stóðu fyrir mótmælunum. Fólk lagði rauða rósir fyrir framan Alþingishúsið til minningar þá sem látist hafa úr fíknisjúkdómum. Talið að tæplega 100 manns látist ári hverju úr fíknitengdum sjúkdómum. Ég var í 6 mánaða meðferð á Krýsvík fyrir þessu ári og 4 af þeim sem ég var með þar eru dánir núna, bara síðan í júli. Gunnar Ingi búinn að glíma við eiturlyfja drauginn í 13 ár og fagnaði því helgina að það hafa haft betri baráttunni við henni í 10 mánuði. Hversu mikill sigur það? Það bara mesti sigur sem ég hef upplifað í lífinu mínu. Sonur Dagbjartar byrjaði 16 ára að neyta eiturlyfja og baráttu hennar hefur staðið í 16 ár. Þetta sorgleg barátta og að mæta svona meir og minna úrræðaleysi og lokuðum dyrum, það bara svo sárt. Hún segist hafa rópa á hjálp í mörg ár en tala fyrir döfu meirum ráðamanna. Með stofnun samtakana verði þrýst á stjórnvöld. Standa upp og láta heyrast í okkur, þess að fá einhverja aðstof á okkur sem hlusta. Þetta er svo graf alvarlegu sjúkdómur að fólki okkar að deyja og við aðstandendur ekki síður. Við deyjum líkur. Hversu mest þú hér? Ég vil bara fyrst og fremst sína fólkinu stuðning sem það hugur að stíga fram og sína að skamma sín ekki fyrir þennan vanda. Þú þekkir hann að mata sjálf? Ég þekki alkoholisma frá barnæsku, ég á vini sem hafa mest börnir sín, síðast í gær frétti ég ungu mannum sem eiga mjög erfitt og eru mjög erfið mannum. Ég hér vegna þess að sonu minn var að deyja núna 20. apríl, einmitt úr svona fíkni sjúkdóm. Hún segir að þegar sonur hennar hafi verið tilbúin að leita sér aðstoðar, þá hafi hann aðeins fengið viðtal eftir 2 vikur. Og meðan þá hætti hann náttúrulega við. Það var ekkert að fá hjálpina þegar glugginn var opinn, sko. Hún segir brýnt að opna bráðamóttöku til að grípa sjúklinga strax þegar þeir eru tilbúnir. Matthías Már Kristjánsson hefur margoft farið í meðferð en edrú núna. Hann hefur séð á eftir mörgum sem hafa gefist upp á lífinu. Vinir og fjölskyldum með mér, því með er. Það er lifað í hjarta mínu og ég hugsa með okkur hverjum degi og betur Guðs fyrir það. Að þetta bara eitthvað sem að liggur einhver einasta fjölskylda bestið. Mjög margir í þögn, þannig að það mjög gott að fólk stýði hér fram og krefist þess að það sé eitthvað hægt að gera fyrir þetta fólk og sérstaklega unga fólki okkar. Það er ekki nóg með að almannavarnir þurfa að takast á við jarðhræringar og aðra náttúruhamfarir heldur er líka komin upp mikla í stjórnstöðinni í Skógarhlíð. Líkur eru á að flytja þurfi stjórnstöðuna tímabundið vegna þessa. Grunur vaknaði mikluna þar sem óvenju margir voru frá vinnu vegna veikinda. Já, það sem sagt hér í hluta af stjórnstöðinu þá kom fram leki í svona sjáanlegur og þá var farið það að taka úr því sýni og það reyndist inni að halda miklu þannig að við erum búin að loka hér ákveðnu rými í stöðinni og verður farið viðgerðar af því svona þegar hægt verður. Og gæti því það að við undum tíma myndum flytja stjórnstöðuna meðan en stjórnstöðun er virk og virkar alveg þó þrátt fyrir þetta. Hefur þetta komið niður á veikindi úr starfsfólk? Já, það var kannski svona líka hluta kveikjuna þess að við sáum að það var óvenju mikið veikindi hér af þeim sem voru hér að starfa í stöðinni. Þorsklífur er orðin mjög verðmætt og er slegist hráefni til vinnslu og niðursoðna lífur í dós. Niðursuðu verksmiður á Íslandi eru langt frá því að anna eftirspurn í Evrópu og telja að sjóða ætti meira niður í stað þess að bræða lifrina. Á Hornafirði rekur fyrirtækið æ til niðursuðu verksmiðju þar sem þorsklifur er unnin, hreinsuð skorinn og soðin niður í dósir. Frakkar og þjóðverjar eru sólgnir í að setja þetta ofan á brauð og líka fólk í austur Evrópu.
Eins og staðan í dag, að þá önnum við ekki eftirspurn á mörkuðum í Evrópu og annars staðar í heiminum. Ég hugsa að alla verksmiðjur þetta til samans og Íslandi getur hæglega tvöfalda vinnsluna án þess að við næðum annað því þeirri eftirspurn sem komin upp í dag. Á Hornafirði eru framleitar 4 milljónir dósa á ári. Ekki langt síðan símtal barst frá kaupanda sem vildi kaupa 40 milljónir dósa á einu bretti. Lifrin rík af vítamínum og omega 3 og hefur verðið fyrir dósina hækkað jafnt og þétt. Og þessi vara, hún að verða vinsælli og vinsælli og ég sé svo fyrir mér að þetta verði lúksusvara í komandi framtíð. Þorsklifur takmörkuð auðlind og Íslendingar njóta góðs af hreinleikanum. Pólskur eigandi Ætel setti upp verksmiðuna á Hornafirði eftir að lifur úr þorski í Eystrasalti varð óhæf vegna díoxínmengunar. Íslendingar og norðmenn framleiða nú einir niðursoðna lifur. Slegist þá lifur sem kemur úr fiskvinnslum en hér á landi stór hluti brættur í lýsi. Jón Áki telur að nýta mætti hráefnið betur. Ég hefði viljað sjá meiri hluta lifrinu koma inn á marka til niðursuðu og það eru margir aðri fyrststofna sem gefa góða olíu sem hægt þá að nota í svo kalla lýsi fyrir fólk og ætti frekar að sjóða niður góða lifur til átu og til að nota á brauð. Drengir í 7. flokki Vals í fótbolta gengu í húsi í Hlíðahverfinni í Reykjavík í gær og seldu endurskins armbönd. Þeir gerðu það til að styrkja fjölskyldu dreng sem lést í slysi við Ásvelli í Hafnarfirði. Strákarnir segja mikilvægt að vera með endurskinsmerki svo maður sjáist í umferðinni. Það var bjart yfir Valsstrákunum sem gengu milli húsa í Hlíðunum í Reykjavík í gær. Þeir voru að selja endurskinsarbönd til styrktar fjölskyldu Ibrahim Shah Usaman, drengsinn sem lést í slysi við Ásvelli í Hafnarfirði í lok október. Mamma eins þeirra segir að hugmyndin að söfnuninni hafi sprottið af samtali foreldra hætturnar í umferðinni í skammdeginu. Svo gerist þetta hræðilega slys og við ákveðum að kaupa sérst 250 og láta þá selja og merkja með póstnúmer 105 sem þá vísun til hverfisins okkar og þá fyrir þá að selja og styrkja þar alveg fjölskyldu þessa drengs sem lendir í þessu slysi, þarna Ásvöllum í Hafnarfirði. En hann sérst æfði með þeim og fótbolta og var í íksuskóla á tímabili. Síðastliðin mánudag setti Erna færslu á Facebook síðu íbúa í Hlíðarhverfi þar sem hún kynnti söfnunina. Hún segir að viðtökarnar hafi farið fram úr björtustu vonum. Við pöntum 250 arbönd og þau eins og ég sagði seldist upp á 1.5 klukkutíma og viðtökarnar voru einstaklega góðar. Þannig að þeir fara núna út, vel mertir, fallega mertir, með gott hjarta fyrir gott málefni. Og drengirnir héldu út í skammdegið með endurskins armbönd í farteskinu. Armbönd? Já, við myndum endur að vilja kaupa. Tvö armbönd. Já, ég sem þetta hvað þetta kostar. Já, er þetta með hérna á miðanum? Já. En skiptir miklu máli að vera með svona endurskinsmerki þegar maður úti? Já, auðvitað. Og af hverju skiptir það máli? Svo bíll getur séð mann. Og svo líka til að þá getur að keyra ekki á mann eða bakka á mann. Og er töff að vera með endurskinsmerki? Já, já. Rosalega. Það viðraði vel til hátíðahalda í Bláfjöllum í dag þegar að nýja skíðaliftur og snjóframleiðslu tæki voru formlega tekin notkun. Framleiti snjórinn á að fjölga skíðadögum til muna. Það viðraði vel til hátíðahalda í Bláfjöllum í dag og tilefnið var ærið. Það var formleg víxla á snjóframleiðslukerfi og tveimur nýjum stólaliftum í Bláfjöllum. Klippt var að borða og gestir fengu far upp á topp. Þetta eitt stærsti áfanginn í uppbyggingu aðstöðunar í Bláfjöllum, einkum þegar horti til framleiðslu á snjó með sérstökum blásurum. Já, snjóframleiðslan er að fara að tryggja okkur einhvern grunn alltaf. Hún er að fara að tryggja okkur einhvern lágmark í opnun sem að breytir öllu fyrir skíðasvæði. Ég meina snjór og skíðasvæði fara ansi vel saman. Framkvæmdirnar eru hluti af samstarfsverkefni sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Þótt snjóframleiðsla sé í fullum gangi hér í Bláfjöllum, þá er ekki búið að opna lyfturnar til fulls. Þá er allavega gott að vita til þess
að þetta ágæta töfrateppi er opið. Það er gott fyrir smáfólkið. En nú bara að krossa fingur varandi veðri í næstu viku til þess að vonast til þess að jólasnjórinn hlaðist bara hérna upp í úrkomunni sem á að koma cirka á miðvikudaginn. Aðstæður eitt að koma fólki á staðinn er annað. Ég tel að við erum að leggja metnaði það að byggja hér upp góðar almenningssamgöngur einmitt fyrir sjálfstæða krakka sem vilja fara, jafnvel þó að mamma og pabbi komast ekki á vinnunni eða eitthvað slíkt. Kostnaður við framkvæmdirnar er 3 milljarðar króna. Við erum ekki komið loka uppgjör en það lítur út fyrir að það verða á allun. Það var mjög vel haldið utan með það og passað að sjálfsögðu þegar við erum að fara með almannafé. Það var hátíðabragur á höfuðborginni í dag á jólamarkaði hjarta kosarinnar á Ingólfstorki. Fólk gæti sér á gómsætum, kræsingum, sumir skelltu sér á skauta. Arnar Björnsson á Ingólfstorkinu. Þú ert væntanlega búin að skerpa skautana og ætlar að sýna okkur hvað þú ert klári í íþróttinni. Nei, Bói, ég ætla að bíða aðeins með það. Ég svona að læra í þessa íþrótt. Hérna maður sem veit allt jólakosina. Gunnar, það rosalega flott stemmingin. Heldur betur, hér bara búið að svífa jólaandi yfir allan dag í frábæru veðri. Góð mæting. Alveg bara að geggja það, náttúrulega ekki að býða betra veður í svona úti leikvimi, þannig að hér bara búið að vera mikið af fólki í allan dag. Hvað getur fólk fengið? Hér bara jólamarkaður fyrir aftan okkur, það að fara á skauta á stuðsvellinu, hér Hey Kakó, Candy Floss og allt fyrir börn og fullorna til að skemmta sig vel. Við sem höfum farið erlendir sem höfum reykist á þetta út í löndum og oft velti fyrir okkur, að hverju þetta ekki hérna líka, er að koma vísir að þessu hér? Já, jólamarkaðir á Íslandi eru svo sem búin að vera að stækka gríðalega hratt undanfærin ár og þetta náttúrulega bara æðislega hefð til að koma öllum í jólaskapið og koma öllum út að labba og njóta lífsins í sérstaklega þegar veðrið svona frábært. Sko. Erlendi ferðamenn, þeir hljóta að gera mæta hingað? Jú, við erum náttúrulega svo blessanlega vel heppin með staðsetningu. Hér mikið af túristum og þeir sækja náttúrulega í okkar menningu og vilja upplifa íslenska mat og alls konar, þannig að þeir sækja þetta mikið. Veðri hefur ekki alltaf leikið við ykkur en það leikur við ykkur núna? Já, núna í desember búið að vera frábært veður. Í fyrra var svolítið kalt og komu helgar þar sem að var stormur og fleira skemmtilegt, en hingað til eru búin að vera gríðarlega heppin með veðrið. Takk að verið það og ég get alveg fullyrt að það er þessi virði að kíkja hinganir á Ingólfstorg og skoða sig Þetta er virkilega fallegt. Já, takk fyrir það, Arnar, honum og Gunnar framkvæmdastjóra jólakossarinnar. Var tíðrækt veðri og bara hugaði hvernig það verður. Austlæg eða breytileg átt 3-8 metrar á sekund á morgun en 8-13 með suðurströndin í fyrstu víða létt skíða en sumstaðar lítilsáttar él austanlands og ströndum. Hiti frá frostmarki síðst niður í 15 stiga frosti innsveitum á Norðurlandi. Birta Líf Kristinsdóttir, hún segir okkur nánar að þessu eftir. Helga Margrét Höskuldsdóttir ætlar að segja okkur hins vegar fyrst hvað ber hæst í íþróttafréttum. Anton Sveinn McKee vann til silfurverðlauna í 200 metra bringusundi og Evrópumótinu í sundi í 25 metra laug í dag. Þetta eru fyrstu verðlaun íslensks sundfólks á stórmóti síðan 2016. Íslenska kvennalandsliði handbolta vann Paraguay í öðrum leiksunum í forsetabikarnum og heimsmeistaramótinu í handbolta. Það var spilað í bikarkeppni í körfubolta í dag, hraðaskák og fleira til í íþróttafréttum eftir augnablik. Helstu fréttir okkar í kvöld. Árás á utanríkisráðherra málþingi í gær gæti skaðað skoðanaskipti í landinu, segir prófessor sem stóð fyrir þinginu. Það sé alvarleg þróun ef stjórnmálamenn þurfi að óttast öryggi sitt á opinberum vettvangi. Forseti Palestínu segir að Bandaríkin séu samseki í þjóðirnis hreinsunum eftir að þau beittu neitunarvaldi gegn tafarlausu vopnahlýja á Gaza. Yfir 3000 manns hafa skrifað undir kröfum að Íslanda drægi sig út úr söngvakeppni evrópska sjónvarpsstöðva ef Ísrael tekur þátt. Útvarpsstjóri segir að RÚV hafi ekki sett slík skilyrði til þessa. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu lítur alvarlegum augum að konur í starfsliði lögreglunnar hafi pantað fatafellu í fræðsluferð til Póllands í síðasta mánuði. Næstu fréttir okkar verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum það á það að vefurinn okkar rúv.is. Hann er uppfærður allan sólarhringi með nýjustu fréttum en þessu lokið hjá okkur og verði sæl.